प्रभातं राम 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 श्रीकृष्णजयन्त्याः हृत्पूर्वकशुभाशयाः स्वागतम्. Welcome to class 17 of Learn to Chant Bhagavad Gita webinar. Also, warm wishes on the occasion of Shri Krishna Jayanti to all of you. Vayam dhanyaah yataha adya Bhagavad Gitam pathamah. We are blessed that we are learning to chant the Gita today on the auspicious occasion of Shri Krishna Jayanti. Bhagavan says, Gita Shrayeham Tishtami, Gita me Chottamam Griham, Gita Jnanam Upashritya Trin Lokan Palayamyaham. So Bhagavan Shri Krishna himself says that he stands by the Gita, and Gita is the abode in which he resides, and he protects the three worlds, standing by the Gita Jnana. So that is the significance and importance of the Bhagavad Gita. As you all know, we have commenced learning chapter 2. So we will continue with learning chapter 2, and hopefully we will have some time today for some of you to chant. As always, request you to please use the raise your hand option so that I would know who is interested in chanting and accordingly give you all an opportunity. We are joined by two other panelists today. So we have Ishu, Pranav and Neha. Welcome. Suprabhatam. Adruta and Dr. Ramashankar Bhagini who have joined us. I am unable to see both of you, and Dr. Ramashankar Bhagini, your mic is also muted. So Adruta, you will have to share your webcam, and Rama Bhagini, you will have to share both your webcam and the mic. Only then we will be able to see you. But let us begin with our chanting for today. गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत् वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णौ वन्दे जगद्गुरुम् पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम् अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम् अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम् मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवम् यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तुन्वन्ति दिव्यैस्तवैः वेदैः साङ्गपदक्रमोपनिषदैः गायन्ति यं सामगाः ध्यानावस्थिततद्गतेन मनसा पश्यन्ति यै योगिनः यस्यान्तन्न विदुः सुरासुरगणाः
देवाय तस्मै नमः। धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुयुत्सवः मामकाः पाण्डवाश्चैव किमकुर्वत सञ्जय। ॐ श्रीकृष्ण परमात्मने नमः। अथ श्रीमद्भगवद्गीता अथ द्वितीयोऽध्यायः सांख्ययोगः। सञ्जय उवाच तन्तथा कृपयाभिष्टम् अश्रुपूर्णाकुलेक्षणम् विषीदन्तमिदं वाक्यम् उवाच मधुसूदनः। श्रीभगवानुवाच कुतस्त्वाकश्मलमिदम् विषमे समुपस्थितम् अनार्यजुष्टमस्वर्ग्यम् अकीर्तिकरमर्जुन। क्लैब्यं मास्मगमः पार्थ नैतत्त्वय्युपपद्यते क्षुद्रं हृदय दौर्बल्यं त्यक्त्वोत्तिष्ठ परन्तप। अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदन इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हावरिसूदन। गुरून् हत्वा हि महानुभावान् श्रेयो भोक्तुं भैक्ष्यमपीह लोके हत्वार्थकामांस्तु गुरूनिहैव भुञ्जीय भोगान् रुधिरप्रदिग्धान्। न चैतद्विद्मः कतरन्नो गरीयः यद्वा जयेम यदि वा नो जयेयुः यानेव हत्वा न जिजीविषामः तेव स्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्राः। कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेताः यच्छ्रेयस्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधि मां त्वां प्रपन्नम्। न हि प्रपश्यामि ममापनुद्याद् यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमावसपत्नमृद्धम् राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम्। सञ्जय उवाच एवमुक्त्वा हृषीकेशं गुडाकेशः परन्तप न योत्स्य इति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूवः। तमुवाच हृषीकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचः। श्रीभगवानुवाच अशोच्यानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाषसे गतासूनगतासूंश्च नानुशोचन्ति पण्डिताः। न
त्वेवाहं जातु नासं न त्वन्नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम् देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारै यौवनं जरा तथा देहान्तरप्राप्तिः धीरस्तत्र न मुह्यति मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाः आगमापायिनो नित्याः तां स्थितिक्षस्व भारत यं हि न व्यथयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःखसुखं धीरं सोऽमृतत्वाय कल्पते नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति अन्तवन्त इमे देहाः नित्यस्योक्ताः शरीरिणः अनाशिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत य एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः नायं हन्ति न हन्यते न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे वेदाविनाशिनं नित्यं य एनमजमव्ययं कथं स पुरुषः पार्थ कङ्घातयति हन्तिकम् वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णान्यन्यानि संयाति नवानि देहि नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापः न शोषयति मारुतः अच्छेद्योऽयमदाह्योऽयम् अक्लेद्यो शोष्य एव च नित्यः सर्वगतस्थाणुः अचलोऽयं सनातनः अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि अथ चैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतं तथापि त्वं महाबाहो नैवं शोचितुमर्हसि जातस्य हि ध्रुवो मृत्युः ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मादपरिहार्येऽर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि
अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत अव्यक्तनिधनान्येव तत्र का परिदेवना आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम् आश्चर्यवद् वदति तथैव चान्यः आश्चर्यवच्चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित् देही नित्यमवध्योऽयम् देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि स्वधर्ममपि चावेक्ष्य न विकम्पितुमर्हसि धर्म्याद्धियुद्धात् श्रेयोऽन्यत् क्षत्रियस्य न विद्यते यदृच्छया चोपपन्नम् स्वर्गद्वारमपावृतम् सुखिनः क्षत्रियाः पार्थ अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं सङ्ग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते व्ययाम् सम्भावितस्य चाकीर्तिः मरणादतिरिच्यते. So we have completed till here. Now we will begin with the next verse. Could I request Pranav to follow this? भयाद्रणादुपरतम् भयाद्रणादुपरतम् मंस्यन्ते त्वां महारथाः मंस्यन्ते त्वां महारथाः मंस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतः येषां च त्वं बहुमतः येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम् भूत्वा यास्यसि लाघवम् भूत्वा यास्यसि लाघवम् भयाद्रणादुपरतम् मंस्यन्ते त्वां महारथाः भयाद्रणादुपरतम् मंस्यन्ते त्वां महारथाः पुनः एकवारम् भयाद्रणादुपरतम् मंस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम् येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम् येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम् भयाद्रणादुपरतम् मंस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम् भयाद्रणादुपरतम् मंस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च
त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम् भयाद्रणादुपरतम् मंस्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम्। उत्तमम्। इषु अवाच्यवादांश्च बहून् अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यम् निन्दन्तस्तव सामर्थ्यम् ततो दुःखतरन्नु किम् ततो दुःखतरन्नु किम् अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यम् ततो दुःखतरन्नु किम् निन्दन्तस्तव सामर्थ्यम् ततो दुःखतरन्नु किम् निन्दन्तस्तव सामर्थ्यम् ततो दुःखतरन्नु किम् अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यम् ततो दुःखतरन्नु किम् अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यम् ततो दुःखतरन्नु किम् अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यम् ततो दुःखतरन्नु किम्। उत्तमम्। नेक्स्ट वन नेहा। हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम् हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम् हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम् जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः युद्धाय कृतनिश्चयः युद्धाय कृतनिश्चयः हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम् जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम् जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम्
हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः Next one, Rama Bhagini, request you to repeat this. It says self-muted. Yes. Ram. Ram. Yeah, I can hear you now. Sukha dukhe same kritva सुख दुःखे समे कृत्वा सुख दुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ लाभालाभौ जयाजयौ लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व ततो युद्धाय युज्यस्व ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि नैवं पापमवाप्स्यसि नैवं पापमवाप्स्यसि Here all of you, C is a hrasva swara. Similarly, yujyasva is also a hrasva swara at the end of the pada. So while chanting, all of you must be careful and pay attention and chant it as a short vowel. Sukha dukhe same kritva labha labhau jaya jayau. सुख दुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ सुख दुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि So here all of you please note this word dukhe. So dukha is the word which means sorrow. You come across this word in a lot of verses in the Bhagavad Gita and otherwise in Sanskritam also. So dukhe, you should be clear about the pronunciation. The visarga should be heard. So you cannot chant it as dukha. No, that is not correct. Dukhe, dukham. The visarga should be heard between du and kha.
and here it is dukhe, so du and k, the visarga has to be heard. So that please keep in mind, because there is a tendency to just omit the visarga and chant it as du and k, but that would not be the right pronunciation. Sukha dukhe, dukham, a slight ha in between to show that there is a visarga. So please note while chanting that. Sukha dukhe same kritva labha labhau jaya jayau tato yuddhaya yujyasva naivam papamavapsyasi. सुख दुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि सुख दुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि. Dhanyavadaha Bhagini. So this shloka is one of the very significant and important shlokas of the Bhagavad Gita. So some of these verses which we come across, and we will come across more of them as we learn many chapters, these should be, anchors for life. So when we were young, we learned the Gita shlokas from our guru Vidushi Anantalakshmi Natarajan. So we were very blessed to spend a lot of our time during our school days learning with her. She is a great Sanskrit scholar and also a scholar in maths and physics. So she used to teach all these. And every time, any situation in life, be it for a child or the elderly, some of these shlokas are so relevant, and it almost, her voice almost rings in our ears with some of these verses. So this is one line she always used to say. Even now she says to all her students, sukha dukhe same kritva labha labhau jaya jayau. So if you see the Gita, Krishna again and again emphasizes on having a balance of mind, being balanced, and having equanimity in life. So this is the most important. Whatever one studies, whatever one achieves, wherever one is, in whichever stage of life, this is the most important thing. So what does this mean? Sukha dukhe, in sukha, happiness, and dukkha, sorrow. Labha labhau, labha alabhau, labha gain, alabha loss. Jaya ajayau, in victory and in failure, in success and failure, how should one be? Same kritva. Here sama means you should treat all these with equanimity. So whether it is happiness and pleasure, success or failure, or gain or loss, you need to be balanced in all these situations. So take this with equanimity. Same kritva. So then he says, Arjuna, tato yuddhaya yujyasva. So being like this, you fight. Yuddhaya yujyasva, you wage the war. How? Being balanced and considering all these equally. What happens then? Naivam papam avapsyasi, you will not incur sin. So this is why, we say the Gita is so important. When you say management lessons through the Bhagavad Gita, etc., these are some of the verses, because it teaches you to be emotionally balanced in any situation in life. So for children, sometimes you prepare very well for an exam, but how you write in those 3 hours or 3.5 hours, it depends on a lot of factors. And also, sometimes you think you've written very well, but the valuer, the person who corrects, might have expected something different. Or it's very common in board exams when there's external valuation that you really don't know how they mark, etc. So all these things are very common in life, to
face situations which you don't expect. And like they say in Sanskritam, chakravat parivartante dukkhani cha sukhani cha. So like a wheel, sorrow and happiness rotates for everyone in life. So therefore, what is important? To be balanced and to have that equanimity. In another verse in Bhagavad Gita, which we will come across sometime later, Krishna says, Samatvam Yoga Uchyate. This is just the beginning, one of the verses. The same concept again and again you will come across. And so when you treat success, failure, gain, loss, happiness, and sorrow equally, what happens? You do your karma with detachment. So you're very detached when you do your karma. You do it as your duty without being attached to the karma phala or the result. And that itself becomes karma yoga. So we will come across more and more of these verses. But I thought I should share this with you because this is one of the very important verses. And like I said, it should become an anchor in our lives. And this education will really stand by you throughout in all situations. So let us repeat this again. Sukha dukhe same kritva labhalabhau jaya jayau tato yuddhaya yujyasva naivam papamavapsyasi. सुख दुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि सुख दुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि. Dhanyavadaha Bhagini. Let us move to the next verse. Now, Pranav. Esha te bhihita sankhye एषा ते भिहिता साङ्ख्ये एषा ते भिहिता साङ्ख्ये buddhiryoge tvimam shrunu. बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु Buddhya yukto yaya partha बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ karma bandham prahasyasi. कर्मबन्धं प्रहास्यसि कर्मबन्धं प्रहास्यसि. Atra, again in this verse, Shrunu, Partha, Prahasyasi. All these padas are ending with Hrasva Swaraha, short vowels. So please pay attention, all of you, and chant them as short vowels and do not prolong it at the end of a pada. Esha te bhihita sankhye buddhiryoge tvimam shrunu. एषा ते भिहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु एषा ते भिहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि. बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि.
एषा ते भिहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि। एषा ते भिहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि। एषा ते भिहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि। उत्तमम्। Next one, issue. नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति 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 प्रत्यवायो न विद्यते प्रत्यवायो न विद्यते प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् त्रायते महतो भयात् नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् Uttamam. This is another line which is also very, very significant. Again, it is stressed a lot by many scholars of the Gita, including our Guru. So, Swalpamapyasya dharmasya trayate mahato bhayat. Swalpamapi, even little bit, asya dharmasya, of this dharma, mahato bhayat trayate. The word trayate means protects. Mahato bhayat, from grave fears, it protects us. What protects us? Even little bit of this dharma protects us from grave fears. So in the previous verses, Krishna spoke about
introduced the karma yoga about doing nishkama karma and also considering happiness, pleasure, all these with equanimity. And he goes on to say that if you do your duty in such a way, there is no loss of effort, and even little bit of doing your dharma protects you from grave fears. Now, the word dharma, there is really no equivalent English word for it. So, whatever English translations you read on dharma, there is no one word which completely captures the meaning of the word dharma in Sanskritam. So, which is the reason why I encourage all of you, urge all of you. Now you all are learning the Gita. Those who haven't started learning Sanskritam yet, try to learn basic Sanskritam. Then you can move on to advanced levels. It really helps to understand the Moola in the language in which it is authored. So any translation would really not do justice to it. Dharma, many people in different languages equate it to various things which it is really not. Dharma is an all-encompassing concept. Dharma is that which sustains this universe. So some say dharma is religion. No. Some say dharma is charity. No. Dharma is not, it's something which can be captured in one word in any other language. So, which is why, like I said, you should study the verses in the original and also try to learn the language and understand how each word has its meaning in that particular language. So let us repeat this verse again. नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्. नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्. वदतु. नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्. Next one, Neha. व्यवसायात्मिका बुद्धिः व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन. एकेह कुरु नन्दन एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम् बुद्धयो व्यवसायिनाम् बुद्धयो व्यवसायिनाम् व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन. व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्. बहुशाखाः ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम् बहुशाख्यानन्तश्च नतु
Bahushakha hyanantascha. So bahushakha is one word. Next word is hyanantascha. This is ha and ya. H, y and a together. It's a samyuktakshara. Hyanantascha. Bahushakha hyanantascha. Buddhayo vyavasayinam. बहुशाखा ह्यनन्तश्च Hyanantascha. Ta is dirgha. ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनां बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम् व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्. व्यवसात्मिका व्यवसायात्मिका बुद्धिः व्यवयासात्मिका बुद्धिः एकेह व्यवसायात्मिका बुद्धिः व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्. बुद्धयो व्यवसायिनाम् Bhavatu. Now I request Rama Bhagini, could you unmute yourself? It says self-muted. This shloka again, Bhagini, the entire shloka, Vyavasayatmika. व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्. Uttamam. Punah ekavaram. व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्. So here Nandana is Hraswaswara, so all of you please pay attention to it. And the the second half, Bahushakha Hyanantascha. The word is Hi Anantascha, Hyanantascha. Please pay attention to it and learn to chant it properly. Pranav, could you chant the same verse again, please? व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्. Uttamam. Punaha. व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्. Okay, so now I will give some of you an opportunity to chant in the little time we have. Let us move back. Maybe we can start with the previous classes lessons, that is from verse 25 onwards, which we learnt in the last class. Suvarna Sudagoni Bhagini. Namaskaram, Ram. Namaskaram. Avyaktoyamachintyoyam avikaryoyamuchyate tasmadevam viditvainam nanushochitumarhasi.
उत्तमम् इदानीं वेंकटेश्वरन् गोपाला महोदयः the next verse नमस्ते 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 अतैचैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतं तथापि त्वं महाबाहो नैवं शोचितुमर्हसि पुनः एकवारम् अथ चैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतं तथापि त्वं महाबाहो the mahaprana, if it is clearer it would be better. तथापि त्वं महाबाहो नैवं शोचितुमर्हसि उत्तमम् पार्थसारथी गणेश महोदयः the next one पार्थसारथी ओके नमस्कारम् यातस्य हि ध्रुवो मृत्युः ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मात् परिहार्येऽर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि. in the first pada it is jatasya hi dhruvo mrityuh पुनः रिपीट. पुनः एकवारम् जातस्य हि ध्रुवो मृत्युः ध्रुवं जन्म. here a slight second dha is heard, so dvitvam jatasya hi dhruvo mrityuh, little stress. जातस्य हि ध्रुवो मृत्युः ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मात् परिहार्येऽर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि. धन्यवादाः. नेक्स्ट वन शैलजा गुंडा भगिनी. राम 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 राम. अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत अव्यक्तनिधनान्येव तत्र का परिदेवना. उत्तमम्. रुक्मानी गोपाल भगिनी नेक्स्ट वन. आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम् आश्चर्यवद्वाति तथैव चान्यः. आश्चर्यवद्वदति तथैव चान्यः आश्चर्यवश्चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित्. So tathaiva, if it is the mahaprana is clearer it will be better. And a little bit of the tune, all of you please note that the 4-line shlokas tune is a little different from the 2 lines. So once you hear and learn more shlokas, it will become comfortable for you to chant in this tune. Dhanyavadaha Bhagini. Sai Navyavi. This one, this 30th verse. देहे नित्यमबध्योऽयं देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि. उत्तमम्. चित्रा त्यागराजन भगिनी. नमस्कारम्. नमस्कारम्. स्वधर्ममपि साक्षेक्ष्य स्वधर्ममपि चावेक्ष्य न विकम्पितुमर्हसि धर्म्याधियुद्धाश्रेयोऽन्यं क्षत्रियस्य न विद्यते. अहं वदामि. So first one swadharmamapi chavekshya, this pada. Then the third pada, like I said in the previous class, lot of samyukta aksharas here.
dharmyadhiyuddhat shreyonyat. And you should not give any pause in between this entire word. So I will chant once. Swadharmamapi chabekshya navikampitumarhasi dharmyadhiyuddhat shreyonyat kshatriyasya na vidyate. पुनः भगिनी, चित्रा भगिनी. स्वधर्ममपि चापेक्ष्य न विकम्पितुमर्हसि धर्म्याधियुद्धात् श्रेयोऽन्यत् क्षत्रियस्य न विद्यते. धन्यवादाः, उत्तमम्. अविनाश वैद्या महोदय, नेक्स्ट वन. राम राम. राम राम. यदृच्छया चोपपन्नं स्वर्गं द्वारमपाप्लुतं सुखिनः क्षत्रियः पार्थ लभन्ते युद्धमिदृशम्. Yeah, few observations. Yadrichaya. So this yadrichaya, not yadrichaya. Yadrichaya. Correct. Chopapannam. Yadruchaya chopapannam swargam swargadwaramapavrutam. Not swargam. It is swargadwaramapavrutam. Swargadwaramapavrutam. Sukhinah kshatriyah partha labhante yuddhamidrusham. Yeah, here, like I said in the previous classes, Sukhinaha. Whenever a visarga is followed by a ksha, the visarga should be chanted completely. So, Sukhinaha, Kshatriyah Partha, and here it is Labhante Yuddhamidrisham. Me is a Dirghaswara. So, if you practice these things, Mahodaya, yeah. Okay. Sukhinah kshatriyah partha labhante kshatriyah partha labhante yuddhamidrusham. Uttamam. Next, Mahalakshmi Balaji Bhagini. Mahalakshmi Balaji Bhagini, it says self-muted. If you, yes. अथ चेत्त्वमिमं धर्म्य सङ्ग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्म्यं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि. पुनः अथ चेत्त्वमिमं धर्म्य. Dharmya. There is an anuswara here, not dharmya. It is dharmyam. Okay. Okay. अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं सङ्ग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापम. धन्यवादाः भगिनी. रामकृष्णराव महोदयः. अथ चेत्त्वमिमम् अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति देव्ययाम् सभ्यावितस्य च कीर्तिः संभावितस्य च कीर्तिः मरणादतिरिच्यते. अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते व्ययाम्. Here it is a hrasva. Kathayishyanti. It's not kathayishyanti. So a short vowel. Kathayishyanti te vyayam. Okay, ma'am. अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते व्ययाम् संभावितस्य च कीर्तिः
मरणं दातिरिच्यते मरणादतिरिच्यते मरणादतिरिच्यते Dhanyavadaha. So as and when you all practice more and more, you'll become familiar with the words and it becomes easier. Rashmi Kulkarni Bhagini, could you unmute yourself? It says self-muted. Rashmi Kulkarni Bhagini. Okay, I don't know why it's not getting unmuted. SSP Sinha Mahodaya, this verse. SSP Sinha Mahodaya. Bhayadranaduparatam. भयाद्रणादुपरतं मन्यन्ते त्वं महारथा येषां च त्वं बहुमतः भूत्वा यास्यसि लाघवम्. Yeah, here it is bhutvayasyasi, a dirgha, a long vowel. Bhutvayasyasi laghavam. भूत्वा यास्यसि लाघवम्. So next, Suryanarayanan M. Suryanarayanan Mahodaya, again it says self-muted. When I call out your name, please do unmute yourselves. Otherwise, we won't be able to hear you. Namaskara. Yes, I can hear you now. अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तथा हिताः तवाहिताः निन्दन्तस्य तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरं नु किम्. Yes, nindantastava is the word. Here, tavahitaha. So I hope the words are clear. And nindantastava samarthyam tato. Do I repeat? Yes, please. अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरं नु किम्. Yes, second time you were more familiar with the words. Dhanyavadaha Mahodaya. Venkata Subramanian Narasimhan Mahodaya. Again, it says self-muted. Venkata Subramanian Narasimhan. It says self-muted. Okay, it's not getting unmuted. I don't know why. So let me. Yes, I think it got unmuted for a fraction of a second and went back to mute again. Venkata Subramanian Mahodaya. Okay, I don't think it's getting unmuted. Let us see the questions now. Okay, first of all, I would like to answer what Haresh Bakshi Mahodaya asked in the previous class about whether the discounts on Vyoma Sanskritam products for Sanskrit Day are available throughout the world. Yes, they are available throughout the world. I found out about this. A lot of online versions are there, and also there are CDs and downloadable products which can be downloaded from anywhere. So whether you are in India or abroad doesn't matter. The discounts are available. In case there is any problem with accessing the discounts or anything, I would request you all to please write to Vyoma support. So in every class, if you see on the last slide, there is we have these email IDs given to you. So if wait, let me see. There is a support. Actually, it's there on every slide. If you see the last, in the end of every slide, Sanskrit from Home at Vyoma Labs, you can write to that email ID, or as it is mentioned in this slides, in this slide,
you can write to the email ID which is given to you here, or log into your portal and you can ask questions. So please contact us in case you're not able to avail the discount. Sankhye. Eshate bhita sankhye is the word, if that is what you are referring to, Ramakrishna Rao Mahodaya. If you could tell me in which verse you are asking, it would be easier, but I'm presuming you are asking in this verse. It is Esha te bhihita sankhye. So it is not sankhyo, it is sankhye. And Maithili Keshava has asked us that she is registered from the USA, but she is in India. Okay, that would not make a difference. On the timings, yes, you could again please write to the email ID. The technical support will get back to you if you are getting your emails in a different time zone. So please do write. All these technical things, the tech support will be able to set it right and write back to you. So please use the email IDs given. Now let us chant the last verse and the Shanti Mantraha and conclude. Yatra Yogeshwarah Krishnah Yatra Partho Dhanurdharah Tatra Shrir Vijayo Bhutihi Dhruvani Tirmama Sarve Bhavantu Sukhinah Sarve Santu Niramayah Sarve Bhadrani Pashyantu Ma Kaschid Dukkha Bhag Bhavet. Om Shanti Shanti Shanti. Dhanyavadaha. Thank you everyone for joining us for today's class, and thank you to the panelists, Dr. Rama Bhagini, who has joined us from the USA, Ishu, Neha and Pranav. Dhanyavadaha. Punarmilamaha. Next Saturday we will meet at the same time. Ram Ram Ram.